momento qua. Tony, guarda, what's up? Quero ver, que era? Porque se ele. Tony, guarda, what's up? Tony. Tony. abantu bazibara kulazikali mepi konspish abale ngantanga nemuntu ayibona ke sazi mana kuba jonke kuba kale bana Nene ngodangala Ni sanera ito. Ibona nayo nyende na mate yale ngije ngati kitu. Era mwakali na atiko mate mwakali. Ona atika tupike lioro. kama ene kama pigelia Bona. yeye wasini ndani ya Tanda. Kansia mkamaro na kama mwaka. pigelia pigelia mara iran Hello. Raki. Oye, gari ya, no están de ver. Kaisa yo madre Kaisa yo verá bueno cómo yo verá yo madre Raki.
Ari chile bo sapi kor magari wali jebo. Rango sima so yo so. Ye kala se ga, mo ira ngo ro pole pole. Gombe ya. Hakuna haja wote. Lo kichilo. Lo kichilo. Na hii bag yako acha nikuwekea hapa. Ndio bwana bwana kupiga piga kwa kama.
mambo atri kama no. Bagi ahora tan agojo. Gade gosko. Dango bada ne koren dai. Pero nombre están. ¿Qué? Patrick, egocha ikabuya no. Egocha buya egocha oncho kocha. Ogo está muy na. Ata goja.
Okay, Abu, balance it. It's okay. Advamento. Mwezi. Mavambo. Samuel Mumani. Urarire. Akinya sawo yore goro. Mwabere bibyaro. Iradusabe. Aseriye tariya tata. Neriyo mwana neriyo moyo mtakatifu. Amina. Tato itore goro. Rieta lyawo lisikubo ndabwa bakole kansa munaigo. Otoe bono ndagere itoya bono tobushye bibiri. Nandogo tiga bago tetagwata bagari kurwa sote. Nawe ya suwe. Masoge Maria. Akembwatisi. Masoge bono mate na jebushye. Masoge Maria gwachoira na munguru na kwa nyori legesikia bakungu. Yesu mwana gwenda yaona aligeze. Maria mtakatifu mwene Nyasaye tusabira abasalia bona. Sekara kiyobo itame. Abana babestata na somwana na somo yo mtakatifu. Munabwarenge kale boraba b'emyaka yonse amina. Nanjye Nyasaye tata omubuyike gimo motongi goro nanse na Yesu Kristo. Omwana oyo mumaimu munguru wetu. Oibere tunabikira Maria oswetu na bansio birato bambe tueso omusaraba. Okweto otindaga tuotimbaga tagachiama wamba. Liga Mariama tukata toroga tukorwa saba akure. Orine tegoro swaikara anseso korikwa Nyasaye tata. Mubuyikege makorwana sikwambia bagimana abakure. Nanjira sama ya mtakatifu Kerisia tolea takatifu kuwekwa mkwa watagatifu. Korosho wa kweli moko roka kweli gimano mubere botakoera. Amina. Abana babestata na mwana somo yo mtakatifu. Munabwarenge kale bole bono buraba b'emyaka yonse. Amina. Abana babestata na somo yo mtakatifu. Buraba b'emyaka yonse. Amina. Tasorare. Ndato niyoregaro. Twakola n'ebintu by'amanase tukwabera amanante korwa semambye nande bwatekiria somagorobo yoigo ratata nande twakombera sora soko gusasima na kugusaba unyara kabamo nante korwa somagorobo nande wekere somambe manna twagusabire bwanjani bwabara kaneria tari ari kwani abukwarangiri korwa sense muna Samuel mumanyo bona Oyewe kwa mutongo toka mabeka senseiga. Nande burangira kumurangeria. Tata mwana kwa murangeri. Otira asore mwabire yawe. Umwete mureke soko bako hokoryo. Eliye karansa mwana malaika kabriye mumaraika omonene. Eriko gokani gostoga tebere kuno gwanja kwao. Mwana ndoro chikani gostoga tebere kuno gwanja kwao. Tata ro mwene manemerembe mwabire ibibe byaye
Eritata mabeka soko kwa ukorio. Eritata abe maraiko. Ilibai karansa mono maraika kabili maraika mono. Dari koko chikani ayama ketua sabire. Abuanere sore mesomano Yesu Kristo ora motori ito. Amen. Aseri tariatata. Nelio mwana nelio mwana mtakatifu. Amina. Abami ntoka muranje swago chaima kwane mangana aberiga kitoko gandi munye swango biro gombe ma swago chaime ebiro gombe ma please come. Kamuranje biro binge gakinchu tiagotenena biro binge namo wetega muri ngerio mwakaria mumaye goja mukaranza uyo taro mwaga na bakwendaria amuciomiri amaye goja karanza abameto nande tiamba kwani bairire yasaye no muyakinga gichosi eseng'encho ntwarengerete ng'a ntwika etwarengerete ng'a turabaze gukwamira riro buru isoe lakini yasaye no obwi
nabo tware kana tore mochari ari ng'embura ya ture lakini Nyasaye nabakora amabera twaikire omwaka omintoga ase igo bono ori otararwa omogaka nabakoenda ari ng'ora amorore alabu twansi korwa amabaga okwane chinkwana ori nkobeka omonyakero gogona agotogendia Patrick Ng'eyare Patrick Nchwa bono nayo kwa abamate baminto nabairiri baga agera baratukwane mang'ana abere atatu karibu. Asante. Abali banda na bali paro na bakwani mbuya mulega kuchikimole moya mo kolega oyo ali maria ngari moko bakana bakwira igoroga bono rende munyete wamerere mwana Nyasaye egianjira gokora abase gwake keboko bakusinyuko boka bonga twanjiranire mugakango yanorarire nandi karaire maitene sabari tore kero muntu asawe kerangango ikole pasi nga yatenenire ika bono rituko ria ango mumanyi ndege tagaika nande ngorengere ringatura togoika mambia erorarire baritore moyo indu tokona kwegorina nantu ehanjeri anendireri bono esari nga morojeri rituko ria gorobire ntogotwara mange naninyegenete nga morojeri remunarire mambia rero ngo kwanyora kabagwa kwana mamina bora betokoreki tokwana naro mugaka ango yane mugaka ango guto acha igorere abantu baito bari kuruskule mabaga iga abakwanira sinini egere tumana kwa abandi kari wangu abaigi n'abasani abagwanire sambega manene ikero ntongo sabati gwa manende kakito sabega masaboka ama sabonke na boka ngo saba kimbira dige betene ko bade gente wana age tene mide ore sente ki ama sabonke na basabere bakime basabere moko ndo kinga ndo asante yango nande bono nere mwaka tutigale tayo buna turoche nere tule nereka ibonga ya kwanire na bongolengere ringa gokogenda nyomba na bokonyora engorbe gotole bono ngende igana bondigere tinaro mugaka juvenalis nyambo nginga mwaka karibu gochango orare rango yani njemuna moyo wangoro kujuvenalis nyambo nke muma nimo manyete ntu asoma kama nonya ntu arenge krasie kama no mugako mororo sana agunona mumanyete nende tu akamurukiro musongo nkege ntonda atebiye nto tware nta twensi buno mugakonde samuri atebire namasabo tware nta gaiga kero monto gotega kya sabera abana ba Samueli asamira abana ba Samueli namora yeko vera masabo narara abaremi mwanya bantu takubaremya tatu mwabatayo mamu mwabatayo mwanya bantayo no baremi mbose lakini nyasaye rechi gakobaremi mono igara baremu na kitoro gochigo kwebereria tokumanya kere gwakoretaki ekere kwararete namasabo narobono torenta amasabo gaisa abana ba Samueli namora amasabo gakobebereria egere bebe mbakumanya ng'ang'ati bebete gekora ntunto bwati ngururenta amasabo narara tokonye ayama kenaro natebira abana ba Samueli gaki nende mwabeka abana ba Samueli namora mwabeka ereti geko baremi geko eramo koigunda bakuri n'abantu bae bonse mwene mwarema ng'ati tokaite intutweka aina arama kena bwate asante mwaka juvenalis engogenda iga indoche karongorigereria nindoche mongina koruo nyamina mwino chugo chango ego mongina nae ora rero mugaka Samueli yango yani chugo cha karibu abana banyasawa bakina banene abakwani mbiya mule
uyu yana makumia uyu no muchano monene mai gabono ndero ikatwanyo twene cyo umugambi ga igo yo mwabo mumanyi na mumanyi tarakora mitienye ibere nero mubwatiri kakeye nyine cyando muchano monene ncengu saba abana ba mumanyi obwanjani banjane umurembo benke yabo umuri yo mugima monomo n'obwobongo banyare kwiwana n'abana ba mumanyi baba munaki yanko yaje tiga yabe tigare yango cyaye kitigarite egere banyare kusuka umubiri umujyi w'umumanyi timbwa cyamange iyo tansara no kwambuka nyamina sandi mami ngorengero lyanga ngoko akabagaiga ukorera tu ega no kore mitwenge nindoche omugaka nyausi kurunga mwinari njumwaga na yango ratima singe gorikia ari mugaka mumanyi ngaranguri na ngoranga na base ko bakorikia mari baga mumuru rari ruy ojo wentagere oyo tero tarimo to kairma ko o terigo oyo toko bisukwa marange tikorurigo bakaiga emyaka narori rikiraria ya mumanyi ya weri eke tindakora gaki tindakora nko amba ni chinsegure chimi ya botu mumanyi oyo tubasoma ichuni kamari mumanyi oyo tuachere tuko chikuaruka tukairuri goma tuko matimu tuko enkanya nyuri yake toro mare tigeto nyenyi ya mumai tuanyenyi mumai tuanyenyi pia twaruka yawe akitoka robo ene buena sa toka ikigwa ebi tuge biwa tuko chachi sema kaba yade mungi sa na kokori kone ngana bwana bona to ganda ogati mutara na ko nyoma to kare o tikengwa ana bare mumanyi ya to kare gurillo ni to karare ranti bona karto ka seita bona kare kone mumanyi emoririo ana raire mali nje to kro kane emoririo aki miaka mwari kai na bibiti naye mumanyi bibiti naye iyo rendi bibiti pai na kimwari ke miaka na bibiti naye bate mimi najua hii historia mumanyi wane Mungu yete mumanyi ambu yete miaka kaimaro Steven na rembi amano ene moria rara mugisangiona okiambe noara okiambe argo topua toko myoko obokima ranch koruchun omarumo goika oyargo tanga ujujo no borimaya tuari obokima ri ato bwesen gaki mumanyi urara piga emo kende akwana esina akwana bo monya bere nyana akwana bo monya bere ebirebia ne biara bia mumanyi bono pi na mbu atensa mumanyi gago chie agatinga gatorio na jengo chini aki ama sikani ndio ndakana chema tosikana ama sikani sikoma kesi koma yoro ko bate pia chema ni ko ya konde na nje ngun ko ria mbo ya pia konde ya kon sekali
kuti kongerese ya momanyi ndio amanu ninje manya mambi yokuseberero mbiyamano jamani naswana Asante, kila muntu natumaka kukorera kwae nimuntu agenda saba ili nindeje mungina video nyalia kwale gochaiga mungina ulero mugaka ngalengere ene ipa ya uro chalia egera tokola bango togora abayimbara abayiri batatu maybe mambira bara bempa uruka chiko jo mungina video tokola bango ko gochaiga wano ntegere gutambuka bwango ngendora ndocha abayibumbara ndoche chianti chianenchira egera bantu bayuma baga abere atatu tukolegera mugende mapema karibu muno nabakwane limbile muri mwensi akibono ingi torakwane mogambi gasira bwangu mwana osirire bona abantu basirire batatolimo lakini rende aya nyasaye ntokunyanyara tinga kieti nabo chireiga nendo torakore n'amasabo tokwebuche rintu abanyene tonyakurangiri nyasaye egere noekere okurangirigwa yatoka nore imeje kanisa uno mugako yagachire kanisa kaki abana ba mumanyi egento ndabatebi moromie kanisa amasabo narara abakonye mbiya mu asante mwana wono nindoche ntaragenda guchia saba ili naro mugaka goro mugaka chomo giteya nchugo chango rero mugako egere abagabira tatuiga wono turuge pindi ga tugenda saba ili babere na barabu tugende nka tuchugo tumuka tuganyamande karibu mwaka abantu baminto nabakwani rwerire gitingo twara amange otro no moichano ayo era antoron chusia chiete abono mumanyo chi abono tukutigara toko igusuno abono mambingo kwenda ninche ningo lakini ndo abatara moyo ya to sabe gane gente que no tubuchia más otindi na mange direta na brosi de konge asante mwaka nare mwaka ya konga le kongo to kwali gocho ngwane ya moya egara to kusheka ronde siko mambidi tuko nirienge itugachi se chense ya tegane taratini gara muri yo minto abagwani bwege bano ibantu ko na gutwara mange no muichano monene mumaino ya ngo mwenjo kukina kwa nendo to mumanyi aho muri tare mopore pipa kabona agotira na babwa to pore wenje pindo jibo tingi bwa ya bwa ntengo te bya bana ba pole kemera rione granye kenegro wakina mo kranere asante je tangu mo yakonga mugari mucha somochi ngukurangiria gwakora bwangu twakwana karibu wairire biya mwensi akina batogo kumia nane na batogo ichana kurende ase gari yana chire tigitinga na batogo ikera na batogo ikera timbwa tia mange gake asante ono ngende sikasi nini umuwa naro umuwa nararia oyere bamwabo kasi ni nchangu muiwa ono ngasi ni ane lakini umuwa cha kako no kwana iga bono ntambukeri muiri omo muntu ngoyo omo egere tumana ko okole kipindeke karibu biamuna soko ngale babo mwabo igantu atena ba yango yanenere tingo nyara okwana goika kwana me okwana nendo yanenke tu atena roga mogota wocha kera tinso na chojo ngumena gachira manya okor biamuna siri baga njetingo tu aramange pole mheshimiwa pole kitang'ania kero twachetae kero ntoro basirite mheshimiwa twasaete umumanyi tukagambanere n'umugambi one umwana chief tukakwana n'umheshimiwa oyo nyumba tukamate bikoba mumanyi guchinyagitali kero ntoro basirite mheshimiwa oyo agakora obwanjani obuya agakoba mumanyi guchinyagitali
Wichinero gereta arowa mo. Ria kabiri. Efamilie ya nyori roboko. Abaigu bantoro abaigu bamomanya abaigu bamokogoti. Igo tobwato gwanja ni kuruenke ria tata keoya. Kwanza mambi moche mubarora abange. Umwana uyo noyo nenero isenko bwati. Njengo bwati ge mamu uyo. Steven Nyawaya ngoruko noyo keoyande. Pole se familie ya twari robo kong. Umuisimi uyo kara. Muama sikani mutirie kenyoro. Titogo chana. Engati ya ikire totatsage tigo chana. Oya sikire pakaseito. Pakaseito ikorongo. Na wale ngine sekiri machabuwa taratika na baka boniga. Neru manyiru. Itere sale. Egere tonyore kende tomene mo. Totuale. Itere sale. Piamon. Monene kwa. Piamon ango. Nanjega. Igande muno mwigwa. Oliora ye. Penango yane. Kada kwa tosirimo ango omugambi meti tera na era na nendo je to achirega ndomatene invito ko bata mawasto wako ke boke usenya sara na tiara toke ke bok jadi nyasa ga kora toke ke bok nyasa nera toko sab Lagi mau tahu kan, jadi saya malu nyetu kata malu saya malu. Kaya doje kia macam itu kia sih. Doje mau doje dia tak apa untuk hari ini anggo kiam. Anggo kiam kau dia betul kamu. Kaya orang doje tulen siau. Kaya orang doje tanya tu tamnya baci. Ono ango libabe miliao kora abaigwa isibale kora abana abao nga isibale otobe kama tuwezi tobe wendekam egara kinda ke kowe ndogena toji tamu sera efamu tuwate tanga sole togo tame egara naritora nole torari ujumoto Jetindo jina bata mange Naba tera muleta ngo friends yoragia. Munguna karo kugunareri. No mwaka karo kusaka. Oh okay bye. Aye na what? Asante. Asante. Aba ili abanara angelia inara ngo chikopa ke karamba isoko tantana. Ekene ke monene. No matanga ya ika. Abanda bamuroje. Aba yapi. Abanda mwara narangere naramba sikuwa na narangeri tantane nere dire marita kari itonye bamana batabanga nonye twagenda aria abantu bali nonye twagenda bakoni bali abali pi natero ngatinda getoru kwa bali twaturu kwa kuma itendra kusana na ngene bana n'abantu bali none barojega una toi keke wange ke toi kalero kuto kotobere kyalo ngege tiro sana lakini bado sijawahi kuogeka. Sibona tele bandori ngambo yaman. Hakina saba seni. Na kumanana abaiza ndoro ni barako bako. Na nje na wenga reti ndo nizo basikisa. Ngoja konyore njera. Ngoja kurara no basikisa limu. Abana bali ba guru kimoto, arimbo kimoto ngaranga reti ni aba. Aba yapi. Como jinoro mondara aende, abantu batwera matenzi. Lakini wende nero ra miramate. Ura bono jengo miramate. Abantu bari kunye mariga. Kai. Abantu bako baragwanya aragutacha. Nene yitunga na nene rete wesmo ragura sigo kwa rete tuwa tikende. Wana yaki. Rera basacha mbanga sa rete rere ndo kwa tikende. Wana nete njiri msa rete rom. Era nime raya sa bantu. Ekene familia imetusaidia. Ena abatebi ngabaria sebagukia nyasabo bwatisi
Kurongoro yani me kabisa. Timba kuwe bana egento nale gukwana. Ntagati gukwana nge babere nkwane nge ngo yano ratu siekere. Narongereria narora ntareba mono narigereria abantu baje kwikumbana umugako uri mu runji njuwecha mokwana bamwabo nchuga ni maito na kwa watu bakumwisonde ebaba torana rero ninje mambinaye njuwecha temo tachini bagwachi nande kinelege ngongere yumo bako no maito mono kwa mitani karibu Kaya kende nda kuane itara ningo bakwana mwanja ine mwesiga kara kuana njetumbo atima na ndenda wata bigo na bakwani kikumwa kuana nia Samuel Mumanyi tata mokale na ende na bwata masikani na ite ni musigete na ende ni basigete mu chuo bo ngomugima ikiagera nkoerera nituli chinkwara na ende ngukwana tule sobo kongumure twacha namo Patrick Mumanyi otokuru kanalie tariane na era bono mono murusunga igo murusunga na bori abwate kurari bwondira arenge na no mukisangi bori minoti lakini na nyoro bose ori kare tata moke ninche chunya kulibori tindanyora miningi buya Mumanyi no muntu urenge bwenyitu okware ko moranga wetaiga lakini ora karenga igakirete lakini ndabare umuntu maana sana na rengo tanga arenga mangana amangare nyoto tageti agotai mangana tobaisa kumuira kumu unyukari rege tukani igoni mu maido no mwaka bwa masikani na ende iga ni wameta kwa wawo kumutungu sema marwete abakoyo ena bunguru kamame na isabiara sokuru yane igo Mumanyi ntosikaine sana na ende mu maito mono uno mwana na wane runa arwarete echumuya njatotumete ororo na nyandusi tukachikomorora nyagitari na ende twagambete nere igo Mumanyi na arwara none kero mugambi nturubo agosira na ende studio mubiro na bore umunyenga nyengu igo ati amange tiana satorende nkoiga ne saba bari bakorete muroberi oyo unakikasi ne cyane abayigu baye n'abantu bene tubuna gisura atebire na ende nkorera nitore chinkwana nabuna ende buna ba mukomera na ngo tukwani ngokwana tole na era amanga amange no rengu abayiru bande mbararia tokogera yagera twara kwanani yo amanga amange na itoko irege tutale inde na maskani na inde egetekenene tu ene nyasaye lero nuko bua byose byokorekana ne byokorekana tigamba tebi ne egekwaro rye ryo tebi umuntu kwaro rye na maiso unabona twacha twaro ni Mumanyi nasirete na ende ndoroche na rwalete nonde to wocha kwatanga no mate nyagita unasirete utaroche gusena rwalete kwama gotena ya umuntu narega igana kikia kodro ko ina bato ochakera umuntu egento korora roro buno gente ko yarigereti na ndo buno rigereti esadu ko okogendo tabyo umuntu na gendo Mumanyi na nora mane na re toro maro tiga ko tabyo umuntu egento ke na rora iga kwaraki mbuyero uchaje anyege to ko tabyo umuntu ke rigererie kimanye ebintu mbirayo ko tebya abantu taza kurustia ngobe busobaro kimundo amenyete busomnuri abande kwa nyaranga geto getekerega ugakora kigusokole enanya bata abande batokolere etetekisuri omwana ominto osirita ali mumbu iba gato komanyanga kiasirete bama goteba ni tutumanyete tukamanyana ki ere umanyete tago talenda tokolere kiria mezo atagete tokole nari aho konya uno kokore ekiaro moto ko bemu moto arwaitire munyagitari okor ero korora bakka yali esakire
tari abana na gotonga inaga abana gotokorio pusi busa amagana atigale ile sinya sae tigaba sae esinya sae ndoko nya burukania aba yaito o manyomo na ko engia abantu abaro konya oko kania abantu banya goitana na goitana onya gukoroko muntu ngana bo goitie sire muure gesire ni gwa konya o twaro saiti na ki eke sire ke na kinko iraji ko gambire genda mona so go ntegerera igo gochia kera na abate bigo nona nore ko nyakuba gambire iga tari magana nginto na abate bi oyo igu bono tigamanye na saurange imumanyi na intu na toka nyitara aturangi ekiaro amakwiri aro to gukumbali mbali togo tera no nyagite na ara to gukunere igo bo gote buna bono re igama kwiri mu bukare biyamona sinya sa asante vamos na batevinga ekerogo cha matanga sasimino go cha basemi ama gokwani no byanga kiwacha tako na komendanga ngonye ndiri nganyagete oyo sibera gogege wono umuga kandere anchu tegeke ya moiga dasumwire wamo toro sino muga ko do twakiro kwali togende mama kan nchuwacha andur nchuwacha hakuna gocha andi ane bitutu hobe tayari abantu baminto yonda mojibo boyo mogima yonda wa tore nene ekiagera engane byawa kira bitoribik kanyo wenda kwenu emero beriyo manene emurare mereri abana abamumanyi n'ekikase nikyene kyonsi muremereri kyango kyene kyararire muremereri nimuragere musuki omukyoyo nimuragere musuki omukyoyo mwekei mukyamo murendo omukyoyo abagaka babarengo mbanyezukia paka banyekiriga ingabono abagaka batigarete bomujibu obonu mubaye gasi engororo esibako batebereria mubabwatisi nere gendo gyogokumia mumanyi okorire gasi enkonkeroka omonyokire chimambia abana baye barenguja kamoye gendo nera abeke munwa ekararenguji gotumuka niyo batimbe ekerengo mwiburi wakorire gasi enkong'utanye kurikende abana babo bauji gotwara egento bakorendere nona ayobeke munwa kwamonya kogenda abana basoire chigasi babwenete bakoe egento obeke munwa kwagenda kwabatiga basinyui bakoe egoti basinyui bakoe egikuutu basinyua egento kiobororo noremo nkorigereria egegoita abantu abana bagochandika ebirengereri oyo omanyete mumanyi ng'amenye keroka aria akore egasi enkong'u akogenda chimambi butambe bakakeroka naende ure na moroba nokogoro tiga tusabere abana baye nyasaye basiseni abarende basuki omochi omomanyi bakirekiri nere nyasaye nabakobasiseni nyasaye takobatiga nobororo obonene sana bagaka bamoa bararire gento giachire ng'ekiondo kwa omonto okumia abagaka bana bwane gocha gotebereria ense eye tiga totigere igo nyasaye tigarente omojibu obong'o omogima timbwati gende ndakwane asante mahaka andi bitutu n'abatebe nane yameya naene sibatambuka karakogatena tojete bosa inchuo chaiga ane chiandi chana obara abono batigarete abakwano bairire kimumanya maitare timokire tiganga timoke na morembe yake mwana gotosarana bakimumanya maitare chire bachire bari ndetembe atya ingoko asante
bono timanyitinga abana mbarali chikasini chiane abana bali batigwa choni matayo choni ngwale kochono sarutiga nimetenga bora abototwara mweso sarutiga gara nchigo chaiga saruti era bamanyangana ino ntware ngamo na chikasini chiane chikoirana na bado wadana ya na wana bali baminto no balinge chigo chetu nayo umuromo neno saruti anga tarachi bukwana oyo nero mumuromo neno tigwa bono kende turataga kubori nero tukubori Muyomore mwese. Kwakire mbemono asoyi. tabati mwana bali bana no muroje na bali muntu tanje tibachega na ndore bunare go nere go nyasaye na bamukonye teigo bono kerongorigereria twarira mange na yandi nande ntuche tuli mambia bono ango kwari goteneneiga bono akira abantu ngambuya mono yunga okina ango bono nere ugo moeri gatinyoru gusaba togende asante yango wairira buya kaki nyasaye nomuya teba nyasaye nomuya chingaki kyose ire mugwate nyasaye nabiwete ande mwateba ngaki nyasaye kakore emeroberi yaye moteba ng'ambubi omaete bono nyasaye tanya korusigu magoso abana baminto bararire gocha omwana onde narara one ine emeroberi ya nyasaye ntokorusi nyasaye igoso noanasinini esababu nero nade mtoto ngaki buno moigwa ngaki ngaki kare moigwa kende nkeyo hiyo ni mambo ya Mungu akipenda niende leo atuwesuia tutasuia kweli aseigo totebi nyasaye ngambi yamono nande ntune bitungu bya nyasaye ekeranje tenga ki kiroyo muri tukuri yango ikarire nivo aseigo bono ntaraji gosieka omoiri narankora aribaga chura kwana tingo gotigeranjira karaba kwani kya chama nyako abantu nabagabanya sana bagone mwese mbiyemura pole rende abanyakenyoro kola ngiba kemo manyete tinde magane gamo